Анна Арсеева 40 ҫула яхӑн Шупашкарти аш-какай комбинатӗнче вӑй хунӑ. Чылай ҫул предприяти ертӳҫӗ пуканне йышӑннӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хӗрарӑм паянхи кунччен те комбинат ӗҫ-хӗлӗпе кӑсӑклансах тӑрать. Ӑна вӑл хӑйӗн ҫывӑх тӑванӗпе танлаштарать. Анна Кузьминичнӑна 1958 ҫулта Мускаври ветеринари академинчен вӗренсе тухсан Чӑваш Ене ӗҫлеме янӑ. Шупашкарти аш-какай комбинатӗнче ҫамрӑк специалист-технолог пулса ӗҫленӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ хастара предприяти ертӳҫи пулма лартаҫҫӗ. Ҫӑмӑл мар саманара маттур хӗрарӑма йывӑрлӑхсемпе кӗрешме ӗҫтешӗсем тӑрӑшса тата ӑнланса ӗҫлени вӑй-хӑват панӑ. Анна Арсеева ертсе пынипе Шупашкарти аш-какай комбиначӗ Раҫҫей экономикинче пысӑк утӑмсем тунӑ. Республика чысне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ хастара чӑвашсем манмаҫҫӗ. Шупашкарта Анна Кузьминичнӑн 80 ҫулхи юбилейне чыслӑн ирттерчӗҫ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов Анна Арсеевнӑна Чӑваш Республика умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.